ນາໂຕຊິຕະ ໂລໂລອານາຕົງ ຕົງຕາເອີຍ. ປາເດ ກູຕາ ຈັດເຈ ສອງ ຈັດເຈວ່າ ປືເອີ ປືຈົມດູເລີຍ ເຊົາປືເອີ ນີ້ຈິດຈະໄປປືເອີ. ໄປເຕີຍເດີ ເຕີຍ. ເຕີຍເອີຍ. ດາເດ ທີ່ສີ່. ສ່ວນມາກຍັງຈະຫາວ່ານັກເກະເດີ ເຮົາຈະເຈີຈະຫານັກເກະ ຫາຈັກເກະນະ ແລ້ວຍັງດອກເຊຍ ຕ້ອງເຕີຍ. ຕ້ອງເຕີຍຕົວຊິເອີຍ. ຈີຢອດເອີຍ. ຈະເຈນະ ຈະເຈນະ ຕົວຍອມເຕືອຊິ ມີເຕືອສາຕົວລະ ຕົວເລີຍ ຊິປອກກາມາເລີຍ ຈໍຕົວຊິເລີຍ ເຈເຕຍເລີຍ. ເດີກະຕາຍເອີຍ. ຕ້ອງເຕຍເອີຍ. ເນາະ ຈະເລີຍຈອດຈະກະຖາມວ່າ ມາ ຈະເລີຍຕົວຊ່ອງຫາເຂົາ ຕ້ອງເຕຍ ຕົວຢາວະຊີ. Kawg nkaus lawv cov tsev tom no. Kawg nkaus, ib co tsev nyob puag saum no. Tsev nyob puag saum no. Tsev tom no xauj pw. Qhav kawg, qhav tiag tiag. Nyob puag tom plawv dej lawm. Cov roob no lawv ua tsev nyob, ua tsev nyob no leej xauj pw. Txhua lub tsev no ces neeg puv nkaus lawm. 500 tawm lub tsev lawm cov no. 500 tawm lub tsev lawm. Ho cov tsev uas lawv ua rau neeg xauj pw saum no, pw saum no yog uas 400 lub. Ib co nyob sab tod tas lawm. Neeg coob tas tuaj, los. Neeg coob tas tas. Cov mus tsev los mus, cov tuaj los tuaj, coob kawg. Coob tas tas lawm. Xa ntxiv, dej sib sib. Dej sib sib. Coob tiag tiag. Tas kuv tuaj puag tim no tuaj lawm. Tus lawv toov tus nram no. Nce qhov no mus saib lawv cov tsev saud. Tsev saud no. Saum no ces yog lawv xov iav. Xov iav. Neeg coob tas tas li. Tiag, ua tsev nyob muaj es tib si, dua kaj tawm tib si. Lawv lam ua nruab nraum noj, sab hauv lawv ua iav rau tav. Txias zias xwb. Hav Mab Kej no txias zias. Lawv ua si tib si. Khov. Txias zias. Lub tsev, lub tsev, tsev neeg lub lawv muab rau yus nyob xaj khoom. Nyob puag saum no thaij dua huv. Nyob coob kawg. Tsheb coob tas tas. Cov tsheb loj no yog lawv faj ib lub yog 150,000, ho tsheb cav ib lub yog 50,000. Faj yog tus tsheb khiav tim no. Sab zoo nkauj tas. Thaij duab tas tas. Kuv ib leeg tuaj ces tsis muaj neeg thaij kuv. Ces nkauj hais tas tas. Tawm los tau tsev hauv no, cov nyob tsheb tuaj tim no los tuaj tas zog. Los tuaj los tuaj cov mus mus. Nyob pem saum tsev no saib. Tsis pom cov tsev ntau ntug pem.